Hi guys, adi ngadi, oh. Ate Chelsea, gisusuka-suka. Adi, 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 Sorry, sorry, be sorry, sorry. Nagpre-pray. Sorry, ah. Guys, adi la, guys. Shout out. Uy, shout out kamo, shout out. Shout out, shout out. Kita, kita nga video. Kita, eh, Kian. Damo gisusuka-suka ngadi. Astig. May mga selfie. Uy, masarap ang ulam. Bye, guys. Hi, guys. Hi, guys. So we're here at San Fernando. Since we don't have lunch, look. Nangaro. We share, share. Hoy, kita ka na ni kamo. Mga seryoso. We share, share. We're here. Nga, vlog. Ayaw kita, wala matutubod kita. So, Noah. Oh my God. Hi, guys. Ah, nay, morong kami, picture lang. Uloy, kami kasi. Uy, hi everyone. Hi everyone. Mapalit ako. Ano man tat papaliton? Ah, nag-stop, tara. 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 Uy, hi gad kamo nga daw. 18. Uy, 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 ito kay tag 1,018. Tara, guys, so, oo. Adi man, ayaw ito. Ano, an yellow la nga Max. Adi man, oh. Adi, adi man, ay, ay, adi. Adi la. Bawal kita mag-iha. Bawal dito, no. May bayad. Ayaw na ito. Okay na ito. Ambi ako na. Para pang kalahatan. Oh, tara. Chocolate. Bawal kita mag-iha. Kaya ako Oh, tara. Na, guys, makakali kami ngadi. Adi man to, sumiya. Okay, guys, so, Ate Julian, manabad. Ala. Bayad na kita. Coco Crunch. Ay, huli. Bayad na. Bayad na kita. Ano mga nawong, guys, so. Huy, Eras! Hirurunong. Nagbabayad na hero. Abi, bay, kita ma-vlog. So now, we're paying. Huy, tim andam kay bay magkulang. 94. Sakto lang. Uy, sakto na kuma. Wow, tapos akong kwarta tanan. Kasarap. Ikaw man nga ni kuan, among president. Mabawi na lang kami. Ano, ano yun? Pilo-pilo ba yung cellphone? Ah, pilo-pilo, taka mo yan, oh. So now, we're done buying some snacks. Now, makadto na kami kamankin. Okay la iton. Gangsta, bakit di ka crush ng crush mo? Oh, hi ni Ma'am Kim. Hi ni Ma'am Kim. Hi, adto man ni Ma'am Kim. Ma'am! Nakain ka. Ma'am. Hala, pumadto ko man gihap, ma'am. Pumalit gihap kami. Pumalit kami Max. Pumalit kami Max. Pumalit kami. 2,000. May dak nga di size. Pumalit kami Max. Lagi kaya, may narito diri sa ulat magagkot. Ma'am, bis tubig na lang, ma'am. Waray liwat kami, may piso ira, may size ako. Hina may singko. Oh. Sarap punta ako. Baligya, di baligya pag dito na mga cellphone, babaligya ta. Tubig. Uy, amot kamo para tubig. Amot kamo tubig. Para may tubig. Maglilip. Ano matadi mo di? Chichirya ngan Max. Para niyan pa nga man susuka. Mani, ate Mari ko, ate Mari ko. Ato, ma'am. Ma'am, pakita daw, ma'am. Pakita daw, ma'am. Oh, amo na nang para tubig. Tubig talaga. Yay! Ma'am, apungin na la. Ma'am, may tubig, ma'am, tag 1,000. May sito nga to, 59 kaso diri magkot. Ano man? Okay rin, ma'am. Bes kan diri magkot, diri sulit. Ma'am, pag diri magkot, kay mabiyahe. Di yana naton iimnon. Okay na ito. Ma'am Kim, eh, Ma'am Kim, ito. Ma'am, may cute. Kaya waray. Kaya, nay, kaya, nay. Ay, makuan nga ni. Makadala ako tak afam. Uy! Oh, where's my afam? May piso. Ay, ano niya nga tres? 14 la tubig. Very good, oh. Basa na la resibo. So, hello guys! Welcome to our vlog. Ma'am Kim! Hi, guys. Ayun, mga napakagwapo. Ading cute. Mas cute pa rin. Alin mga napakagwapo? Pipicturean. Sandig dida, sandig. Sige na, ikaw na la, Darwin. Ikaw na la, Kuya Jules. Tadong utro-utro, waray ko kapicturean. Nay, anay, nagre-relax siya, boy. Lian. Kaliwa. Zaira. Yan na. Liwat. Ay, lapag pa ron. Hi, guys. Bye-bye, guys! Hi Zaira. Hi Zaira. Hi Zaira. Bagay kayo, ah. We are here. Anay, mapi, kuya. Mapi, kuya, dali. Mapi kaya? Ya, mapi kaya. This is the edit. Edit. Ito yung mukhang pumunta lang sa Metro. Screenshot naman. So, we're going back to our location. Yes. You can see the You can sun-kissed. Sun-kissed. Like, look. Agtang. Oh my God! She's bald. Mag-49 kami. Makatulog. 49 kita? 49, 50. This is our mother. Ma'am Kim.